How much do you earn in a month? 2.5 in a month. 2.5 million naira in a month. What do you do for a living? Me, I no dey work o. I don't work, bro. But na me dey in charge of my dad property. Last last, na me go still get the property. Wait, you dey pray make your papa die, abi na wetin? Bro, how you dey see am na your spec? Na because of how you blind my eyes. You are so lazy. Go and work, bros. You are not my class. What class are you? You are not my class. What class are you? Person wey no even get shishi, dey look for woman. No see your mate wey dey build house, you dey wait for your papa property. Who tell you say I wan born? You know, bros, you see, I tell you say this man no be serious person. I want to bring you guys together. You guys, bring wetin? No bring anything. It's not working. All right, guys, I go by the name Five Star, popularly known as Lord of Lemon, and today we are having a blind date. This is my big bro here. He said he wants to have a blind date, and he said, okay, I should look for a beautiful auntie. And this is my auntie here. She's from Akwa Ibom. Okay, big bro, I want to ask you a question. What do you do for a living? Me, I no dey work o. I don't work, bro. But na me dey in charge of my dad property. You're in charge of your dad's property. Like, what kind of property? House, you know, na normal normal thing. Na me dey in charge, company and this thing. But last last, na me go still get the property. Well, I don't understand. You dey in charge of your dad property, and you dey say last last, na you go still get the property. Yeah, na. Wait, you dey pray make your papa die, abi na wetin? E go still happen last last na. See, bro, na wa for you strong o. If she can wait, eh? Na me go be the landlord and she go be the landlady now. Normal now. Well, okay, if she fit wait, you go be the landlord later and she go be landlady later. Okay, auntie, are you hearing? Okay, auntie, please, what's your name and what do you do for a living? My name is Anne. I'm working in a oil company. Okay, how much do you earn in a month? 2.5 in a month. 2.5 million naira in a month. Bro, you dey hear? Okay, auntie, you can hear him, right, currently. And I just want you guys to just unblindfold yourself and see if you guys really fit each other. So, guys, let's see. Okay? So, bro, how you dey see am na your spec? Wait, wait, wait. Shey na because of how you blind my eyes? No, bro, calm down. Okay, wait. Auntie, check him. Is he your spec? He's a young-looking, handsome man. Someone that says that he want to wait until his papa die, then inherited the property. Omo, please, no wait again o. No wait, no wait, no wait, no wait. Ah ah, why you go give me this kind girl? See this one o. See this one o. Wey wan kill him papa. You wan kill your papa. See, crazy girl. See, see. So na because of this kele you wan. No, then you no fit even get shishi. You dey find woman. You dey whine me. See this one, you dey whine me. No, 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 no. Person wey no even get shishi, you dey look for woman. You dey wait make your papa die, make you inherit the property. See your life. You no go work. If you die, let me tell you, let me tell you wetin you no know. If you die, eh, na me go dey in charge of the house. Na me go dey in charge of the house. At your age, you are so lazy. Go and work, bros. You are not my class, please. Eh, what class are you? You are not my class. What class are you? My level. Abeg, just go, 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 go. Na this one I can't waste time. Bro. Abeg, no, this is a blind date. We don't need to fight. Bro, bro, no, you guys, I think you guys, see. Next time, no, no, chill. See, wait. Bro, no, wait, bro, this is a blind date. This is a blind date. I feel say una fit match. No, una fit match. Auntie, calm down. Bro, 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 bro. Wait, una fit match. I match. I match like this. Go for this one. See the shoe wey even put on. See from head to toe. Wait now, na blind date today so. No even waste my time for this kind thing next time o. This one no be my class, please. Wait, wait, bro, calm down. No, where you dey go? Chill now. We got to sort this issue. Wait, we should wait, wait, wait. We got to sort this issue. Wait, wetin you no like for her body now? Wetin you no like for her body? Why? Wait, wait. Why? Wetin you no like for her body? Why you go blind my eyes for this kele? Ah, for this kele. See this one o. Na this one come blind my eye. Think say na big boy. Ah. Car you no get, you dey waka for leg dey come here. You no see your mate wey dey build house, you dey wait for your papa property. You dey whine me, think say my papa I will inherit, I will come landlady. O wa láyé wá jìyà ni. Go and work. Na you know, get out. Wait, bro, na you dey run. Stay here, na no be all of us dey here. Abeg, make you go look for better thing do for in life. Wait, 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 auntie. I ask you that time. You say, okay, yes, you still want a blind date. Yes. Say you dey single, abi? Yes. So why be say now wey be say God now don bless you with a man, you wan run like that? Please, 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 don't talk of God. God no fit bless me with this kind man. Person dey make two point something. See, see, please, please, God no fit bless me with this kind of a man, please. Bro, can I go? You cannot go. We got to sort. No, no, nobody's going. You cannot even sort anything. Nobody is going. Wait, calm. This one come dey It's a blind date. If you say your papa get property, na you go stand. But Papa get property. No be my own papa. I no even wan hear of papa property. Your life don, your own life Go and build your own. You no see your mate wey dey do. Wetin your mate dey do? You dey wait for papa property. But as if you dey pray. But true true, him papa get property as him take talk. Na big boy o. Papa property na. If him papa die, na him go make. Work. Wetin you go leave for your own children? If you die now, your children go come inherit papa property. Hey, who tell you say I wan born? You know, bros, you see, I tell you say this man no be serious person. No be serious person. Na this kind man you come call me. So which kind man you dey find? Which kind man be your taste? Which kind man you want? In case anybody online wey dey watch now, they talk okay. I need a gentleman, a man that is capable of camera, taking, a man that is capable of taking care of woman, a man that is hardworking, not someone that is waiting for him papa property. Ah. Who wan take care of you? You wan take care of this one? See this one. Okay, bro. Now I wan ask you now, bro. Now I wan ask you now. Which kind of woman you dey find? Like which kind of woman? Just let me find girl wey get yansh, wey get this thing. I will take care of her. I will take care of her. You dey take care of person wey get this one, wey get this one. Why I go follow hustler? See how this one be. How you say na hustler? She dey work for oil company. This girl get money. She don dry now. See this one. See this one. Wey be say you dey find woman wey get this one, wey get this one. Okay, she tell you say, okay, wait, wait. Calm down. She tell you, wait, one after the other now. Yeah, bro, dey talk, I dey hear you. She tell you say she dey work for where? Oil company. Shey you ask am which kind oil? You no know, maybe na epo pupa, abi na this thing. Just that you no even follow am go office. You no follow am go im company where e dey work. Think say na this thing. Eléyìí jọ, ó jọ ọmọ eléso, ọmọ eléso. Maybe im mama dey sell orange or this thing. Ọgbẹ́. So wetin you fit talk for this thing now wey you dey talk so? Na lie him dey lie. Him dey lie. Even him life sef full with lies. From head to toe, have you even seen himself? Nothing to write home about. For me to waste time, not just to waste time. I'm just wasting my time with him, please. Abeg, just lock up. I'm just waste my time with this guy. I don't even know what to tell this man sef. Someone that is waiting for his father to die to become a landlord. I don't even know what to tell this. So do you want to tell me now that as I'm trying to bring you guys together, you guys, bring wetin? No be anything o. It's not working. It's not working. But this guy dey beautiful. This woman dey beautiful. Also, una fit o. Una fit. It can't work. This one cannot work at all. Let him just go. Go and look for your own class. Abeg, go, go. Oh yeah, now my people, thank you very much for watching this wonderful video, and please don't forget to share, comment if you want the part 2 of this video.